Pennod 30. Mae'r bobl ym mhen blaen y cwch yn dechrau sgrechian. I ddechrau, dwi'n meddwl eu bod nhw'n newydd glywed am yr 100 o wahanol fathau o hufen iâ. Ond, ar ôl i mi droi i weld, dwi'n sylweddoli mae rhywbeth arall sy'n ei cyffroi nhw. Mae cwch arall yn dod tuag ato ni. Dwi'n neidio ar fy nhraed, a'r cyffro yn fy ngwneud i'n ben ysgam. Am eiliad o'r phwyll, dwi'n meddwl mae cwch mam a dad sydd yno. Ein bod ni wedi dal i fyny â nhw, eu bod nhw wedi ein gweld ni ac wedi dod draw. Ond mae'n cwch llawer mwy na chwch mam a dad. Ac wrth iddo ddod yn nes, dwi'n gallu gweld nad oes pobl yn eistedd ar y dec. Dim ond ychydig o ddynion yn gwisgo tracwisg ac esgidiau redig. Maen nhw'n sefyll ac yn gwylio ni. Mae syniad gorffwyll arall yn dod i'n meddwl. Maen nhw'n edrych fel tîm pêl-droed. Tîm pêl-droed rhyngwladol efallai yn teithio i gêm rhag brofol cwpan y byd, mewn cwch. Ac yna, dwi'n gweld bod y dynion i gyd yn dal arfau awtomatig. Mae pobl ar ein cwch ni yn sibrwd wrth ei gilydd yn ofnus. Maen nhw'n ailadrodd un gair brawychus sy'n gwneud i mi ti mewn fynd yn oerach na 100 o wahanol fathau o hufen iâ. Môr-ladron. O na, medd Rashida o dan ei anadl. Dwi'n sylweddoli mai môr-ladron ydyn nhw. Dyw'r morwyr ddim yn gwisgo tracwisgoedd ac esgidiau redig drud iawn. Dyw tîmau pêl-droed ddim yn cario arfau awtomatig, ddim hyd yn oed mewn gemau terfynol cwpan. Dwi'n codi bibi i'w thraed ac yn ei dal yn dyn. Rydyn ni'n gwylio, wedi rewi gan ofn, wrth i gwch y môr-ladron aros wrth ein cwch ni. Mae sawl môr-leidr yn neidio ar ein dec ni, mae'r lleill yn aros ar ei dec nhw gan anelu ei gynnau atom. Dwi'n aros i'r smyglwyr ymladd ar môr-ladron. Dydyn nhw ddim yn gwneud dim. Yn lle hynny, maen nhw'n gwenu wrth gyfarch y môr-ladron. Maen nhw'n ysgwyd dwylo. Wedyn maen nhw'n neidio i cwch y môr-ladron. Mae'r morwr yn yr overalls melyn yn mynd gyda nhw. O dan ei fraich mae'r bwced o bethau gwerthfawr. Maen nhw'n ei gadael ni. Sybryd y Rashida. Dwi'n syllu mewn braw, mae hi'n iawn. Rhaid bod y smyglwyr wedi trefnu hyn. Maen nhw wedi cymryd ein arian ni, a nawr, maen nhw'n ei gadael ni. Y llai camel drewllyd, medd bibi o dan ei anadl. Ro'n i'n gwybod, medd Omar yn ddiflas. Ro'n i'n gwybod y byddai hyn yn digwydd. Mae rai o'r môr-ladron yn dal ar ein cwch ni. A nawr, mae rhywbeth hyd yn oed yn waith yn digwydd. Mae'r môr-ladron yn cydio yn rai o'r bobl sydd ar y dec, yn tynnu'r cotiau a'r blancedi oddi arnyn nhw. Dwi ddim yn deall hyn, mae smyglwyr wedi mynd â phopeth gwerthfawr yn barod. Mae'r môr-ladron yn llusgo menyw ifanc ar ei thraed. Maen nhw'n ei chario hi i'w cwch nhw, a hithau'n cicio ac yn sgrechian. Yn sydyn, dwi'n deall. Dyw'r môr-ladron ddim yn chwilio am arian neu gemau. Maen nhw'n chwilio am ferched sydd allan heb ei rieni. Mae'r môr-ladron hyn cyn weithred a'n llywodraeth ni. O na, medd Rashida yn dawel. Dwi'n tynnu'r crys T wedi glymu oddi ar fy mhen, yn tynnu penwys bibi i ffwrdd ac yn rhoi'r het crys T ar ei phen yn lle hynny, gan stwffio ei gwallt oddi tanno. Mae bibi yn deall beth dwi'n ei wneud ac mae'n clymu ei sgert rhwng ei choesau fel ei bod hi'n edrych fel siorts llac. Deryn gloi, meddaf wrth Omar, roi dy het i Rashida. Does dim het gyda fi, gwichio Omar. Wedyn, mae'n cofio am y siorts ar ei ben. Mae'n rhoi nhw i Rashida. Gwisga nhw, meddaf Rashida, gwythia dy wallt i fyny.
Wrth iddi wneud hyn, dwi'n lapio'r flanced amdani ac yn rwbio fy llaw dros ei wyneb, nes bod ei choler yn aniben ac yn edrych fel baw ac olian glaswellt. Dwi'n gwneud arwydd y dylen ni gyd eistedd. Dwi'n cymryd fy mhel-droed ac yn dechrau ei bownsio hi o benglin i benglin. Dwi'n ei tharo yn penglin i benglin Rashida. Mae hitho yn ei tharo o penglin i benglin Bibi. Mae Bibi yn ei tharo hi nôl i mi. Dwi'n ei tharo hi nôl a chyn hir mae rhythm gyda ni. Dwi'n gweddio nad yw Omar yn ceisio ymuno ni. Byddem yn gadael iddo fe fel arfer, ond heddiw gallai ei diffyg sgil fod yn farwol. Dwi ddim yn gwneud. Gan bwyll, dwi'n ymbil yn fy meddwl ar Rashida wrth i'r bêl fynd o gwmpas y cylch. Dwi ti ddim wedi cael cymaint a hynny o ymarfer. Mae cysgod yn dod drostom. Mae môr-ladron yn sefyll yn union o'n blaenau, yn astudio'r bêl wrth iddi fynd yn ôl ac ymlaen. Dwi'n gweddio nad yw e'n gwybod pa mor wych mae merched yn gallu chwarae pêl-droed. Dwi'n gweddio ei fod e'n cymryd yn ganiataol. Mae dim ond bechgyn sydd â sgiliau pennau gliniau fel Bibi a Rashida. Dyw e ddim yn rwygo ei hetiau oddi ar ei pennau ac yn ei llusgo nhw i gwch y môr-ladron. Felly, rhaid bod pethau'n gweithio'n iawn. Yn sydyn, mae'r môr-ladron yn gwenu, yn cymryd cam am nôl ac yn codi i droed i gicio'r bêl. Hyd yn oed wrth i mi weld ei drod yn codi, dwi'n gwybod y dylen ni adael iddo ei chicio hi. Ond mae fy nghoes yn ymateb yn gynt na am ymenydd. Dwi'n bachu'r bêl am troed ac yn ei llithro i un ochr. Mae cic y môr-ladron ymhell ohoni a mae'n cwmpo wysg ei gefn ar y dec. Ei ddrill automatig yn clun ddarach ar ei bwys. Mae'r môr-ladron eraill yn chwerthin. Mae'r bobl o'n cwmpas ni'n neidion dawel. Rydyn ni'n aros yn syfrdan i'r môr-ladron ein saethu ni i gyd. Dwi ddim yn gwneud hynny. Yn hytrach, mae'n codi ar ei draed, yn cymryd cam yn ôl ac yn rhoi cic i'm clun. Cic galed iawn. Mae poen yn ffrwydro i fyny ac i lawr fy nghorff. Dwi'n gwingo ar y dec, fy mhennau gliniau'n dyn wrth fy mrest, am llygad yn llawn dagrau. Am gryn dipyn o amser dwi ddim yn gallu sythu fy nghoesau hyd yn oed. Y cyfan dwi'n gallu ei wneud yw edrych yn bryderus ar Bibi. Paid ag ymosod ar y môr-ladron, dwi'n ymbil arni yn fy meddwl. Please, paid. Dwi ddim yn gwneud. Mae hi ar dan eisiau gwneud hynny, ond mae Omar yn cydio yn ddi mor dyn. Dwi ddim yn gallu dianc. O'r diwedd, ar ôl i Rashida rwbio fy nglin am oesoedd, dwi'n llwyddo i godi ar fy eistedd. Mae'r poen yn dod a ragor o ddagrau i'm llygad, ond dwi'n dal i allu gweld beth sydd wedi digwydd. Mae'r môr-ladron wedi mynd. Dim ond smotyn ar y gorwel yw eu cwch nhw. Mae'r smyglwyr wedi ein gadl ni. Rydyn ni ar ein pennau ein hunain yng nghanol y môr. Llond cwch o bobl lwglyd yn wylo fain a 3 morwr ofnus. Dyma hi, dwi'n meddwl. All pethau ddim mynd yn waith na hyn.